Inut a-Karbipi Sarihajan arong apharman atovar keselamji aphan work order longdet aphi ta asai cheklem ponpedet. Lakha 21 Borjan constituency keparlo havar tin along sitame 2024 lapen 2025 apharman kepachingthurji apharman Borjan MAC mate KAAC EM Surjya Rongphar ahin pen mesen mesen asai angdeng dengponlo. Sai angdeng kedengpon atengsi work order sitame contractor atum aphan apor ateng mesi piponlo. Bonta contractor atum abangke asai abang klemdamdesi work order abang chibi hup hup chot asonsi thekponlo. Lapuson angthak alam ke Langsangti Hanjanglangso arong atovar apharman sai angdeng dengponsi bangso asai kepaklemji aphan inut a-Karbipi Thesopi Teronpi aphansi pekponlo. Lapen asai kepakleng kepatang daprangji aphan pura work order sitame apor ateng mesi pipajirponlo. Sarihajan he, Sarihajan, Langsangti Sarihajan to pu he, IB lo he, IB si. Thekponlonglelang, thekponlonglelang si pini alanglitum aphan hang nangkok he. Alanglitum ta theklonglo, daklong jokon na kharvang, kharvang. Arni dingolo, arni neli ta phone kuri-iklo, batai hini kethom he dia alangli hala Thesopi Teronpi pu contractor aphan he dia amat hala. Keso belek belek alam sang kethan he, anta netum abangke lahai abangke chini-un-elo. Athema ko-an ne abosor lo daklong mane tovar kebonai theklongle pinlang. Lasi mane netum abangke la sand gravel tame bujalo he barikha ahut abangke anta nangpi ke nangpilo. Bonta tovar abangke barikha parju jano anta theklongledetlo. Dak sand gravel ta nangledetlo, sangti along ko aja ta avedetlo. Netum ke dak la-an le kahelo ret kali highway ta nangtum, nanglitum theklongpo he dia. Anta netum hodai ke hong pensi, mane jiman akam ta hongsi dam nangkok ti mati di. Bojar kuri pen chenglok, school kedun pen chenglok, tuition sob ke hongsi dam nangkok ti mane. Nelitum ko-an le kevang kedam ko-an le kasiksak ladak long lang barikha te lang la don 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 to. Osomar aphan school chethondunlo pulote laso alang pensi he di. Scooty ta dam hengno par he ong. Mane lasonsi par nangkok tilo la. Scooty pen kachingkoi onglo nangthek nanglo di. Latum ta kachingkoi onglo, dumi thang kachingkoi onglo. Ekbar he di, echoi hui he di chingsek laplo. Lasi lason obostha ke kopulo di. Lasi alanglitum he di, mane la contract en ta chi, mane matha chot nangji. Contract enlo pulote alangtum ta isi mane kopilo, adaito do. La chiklem nangji mati di labangke he di. Anang halatum chiklem. Tovar ke mengselo. Non ilitum pura mete Karbi Anglong he di. Atok atok area along he di. Tovar hingno pik pik an la. Ili kachedam he di chitherak nangji anta do. Kali ma kalang. Anta komat kechokche ne, nelitum matha abangke haladak pen ke he di. Choksemlo pujalo. Alangli CEM pusta, EM pusta, halatum abangke nangpi tahai pu he, nangpi ta nangpilo, anta ladak la contract en abangke he di. Nangpangsamri tilo. Nangpo le first abangke he di mane, kosonlo non 2 months nanghong khat pujalo. Ako ekdom kosto ong mat ako next ko call kuri thulo. Once month aphi ke kuri vek puson pu he. Non ke anta November lo, December le pola pula ben ningkreng nanglepo. Ningkreng lote ne kelang ave arve ta kom mati di. Chelat bechit ason lo. Kono ningkreng ahut jodi lale, songti longkoi langthoklo pute lake. Athak si dolapo mati, lut ta lutdetlo labangke. Kali ma kalang. Arlo lutdetlo athak si dopo lake. Dam jampo labangke. Lasi barikha longthok lote mane, kosonlo chesak hepji pulo he. Chotji pulo he anta. Kalidet lo. Mane abosor ti he di, okol hala Thesopi Teronpi aphan nangpudam kali. Mane la, voter nanglelo pulote he di. Mane laso akam ke nangle-etlo, nangle-etlo ke pusi nangpu pu tilo, so tovar alam jodi pudunlo pulote he. Anta ningkanvang ta he di, pusi parbomlo. Sengkon-etlo pu akam nangle-etlo pe kom lu ni jata kar salang. Oh, non ke nangle rinti lang. Lo ini ke. 50, 80 na kedoji bo. 80 ako lapu kongle le hisap laplo he di, 100 kedoji. Ako eson non dolang lapu he di, arlo tovar la Adivasi Mochela ta tovar he di. Nanglitum dam te he di chinipo mane. Hadak ke he di, tovar he di, osomlo, dolong avepinlo mane. Chek si don roi roi si chelatlo. Ilitum ta chelatdun nangkok iti mati. Mane pire ta me adu pire lo he. Nangtum ta pusi chelatdet, halatum ta ke he. Bonta labangso animsopi abangke work order longlok aphi ta methang asai cheklem ponpesi Langsangti Hanjanglangso arat atum ke pini arni anta mesen kacheleng atovar toredun longledetlo. Laso pen ajok Langsangti arat atum thurpaksi Thesopi Teronpi contractor aphan ning kangsamse chepaklangpo. Auto jata nang mari di dilo ane he di, usom me par dilo di sam. Seram. Alangli a, EM Surjya sir nangke di tum bagi kuning ri mangke la, lahenlo jela so tovar mangke jate he di. Non, mane non jongjong di sem ke jalo choklo he di. Jate mo kita mane kon pakka rasta nang bonai pilo je am se si ning kangsampo alangli do ahut he di. La-an abang nelitum ha Borjan manang chelang konte pu jat abang la-an abang ke. Alang area lo mati di, alang area lo he di. Lam ningje thek oi he di ne, mane lam he di, arleng alam ningje thek pame kaki he anta. Alangli na laso tovar atum chelang pon tame kado mesen po. Aru ekbar meeting huthe di alangli kethur cheng huthe di nelitum chetong nu. Aru nelitum bangthom bangphli ningjelo hedi, mane tovar lason lason condition hedi. Alangli bang bang pulo. Arnisi bak lang pu jalo nang lang pu jalo hedi. Kibang ibo son ichi lang lang ada jalo. Nelitum bang chongthong lo anta. Laso tovar join he. Mane abosor bosor mate barikha ke paper nang hedi. Silan lo alanglitum chuningri bang ke la. Tum pura abdin bang laso tovar bang ke hedi nelitum aphan mane. Ante le pisen lo hedi. Churu party ko belek aja pa nang nelitum aphan la tovar chot athema tovar bang ke. Bahir na hok ada amor bang le bang sita jo erong ke bang mane tovar kheng barikha alang ta nangthan pen de. Chitherak mene. Highway rong Karbi Anglong alam lang lo ta. Kali mak lang. Oh, lasi mane, ta bang ke. Kenang le bun hun ka tovar bang he. Tangte, Borjan havar pini arni anta kepaphidun hup, mate kepaphidun varet ke, komatlo adai ke. EM lo ma, mate contractor kachekong atum lo. Bonta madu le kechokche do pusitame lake Borjan arat atumsi chinipon pemelo. News report, Tribal News.